אונז האלט מיר דא דף עיין ח' עמוד ב', די אגדתא דא אונטן. so נעכטן האבן מיר גערעדט וועגן המוכר את החמור מוכר את השיח, די גמרא האט געפרעגט פארוואס הייסט א baby donkey א שיח, האט די גמרא געזאגט ווייל ס'גייט נאך א שיחה נאה, ווייל ס'גייט ווען מ'רעדט שיין, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. Shout out to Bernie. גוטע קאווע. גיימער. איז געשטאנען, זאגט די גמרא אזוי, די גמרא איז די אגדתא דא, איז א קליינע אגדתא, אבער ס'איז, ס'איז זייער א שיינע, meaning די, איז אזוי, ס'איז הייליגע, די message איז איז מבואר און ס'איז חשוב, אבער חוץ פון דעם די וועג וויאזוי די גמרא נעמט די פסוקים און completely, כ'מיין ס'איז כמעט א קרעטשניפער גמרא קען מען זאגן, די טייטש האט נישט קיין שום שייכות, אבער די אמת איז, אבער די אמת איז אזוי, די אמת איז אמאל נעמסטו א פסוק וואס איז א פשוט'ע פסוק, און די לייגסט צו א משמעות, די פסוקים וואס מ'גייט דרש'נען זענען ביטערע פסוקים צו פארשטיין אפילו על פי פשט. meaning, ס'איז דא אין די תורה איז דא prose, prose מיינט נארמאל געשריבן, פראזע, ווי ס'הייסט אויף עברית, פראזע מיינט נארמאל, ער איז געקומען, ער איז געגאנגען, ער האט געטון, לא תגנוב לא תרצח, דאס איז נארמאל. נאכדעם איז דא שירה, אזוי ווי שירת הים, יעדער איינער פארשטייט אז ווען איך גיי רעדן, איך גיי זאגן א שירה, גיי איך נישט רעדן אין די זעלבע מין וועג וויאזוי ווי איך רעד צו דיך, אדער וויאזוי ווי איך זאג דיך, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם כי תקנה עבד עברי איש אשר יעבוד דאס האט איין וועג פון רעדן, און נאכדעם ווען איך וויל זאגן, איך וויל רעדן אויף א געוויסע העכערע, מער esoteric וועג פון רעדן, גיי איך זאגן תביאמו ותטעמו בהנחלתך, קיין איין נארמאלע מענטש ווען ער רעדט נישט זאגט נישט תביאמו ותטעמו, מיין תביאמו ותטעמו פארוואס זאג נישט נעם אראפ די מו און זאג תביאו ותטעו, די תביאמו ותטעמו בהנחלתך, די גאנצע די גאנצע שירת הים למשל אדער שירת האזיני וואס מ'גייט ליינען אט אט אדער שירת הבאר, ס'דא אפאר שירות אין די תורה וואס רעדן ווי א שירה, זיי רעדן נישט ווי פראזא, זיי רעדן ווי א פיוט, ווי שירה. so די פסוקים וואס אונז גיימיר יעצט לערנען איז א חלק פון א פיוט בעצם, ס'איז געשריבן געווארן אנדערע style, און אייביג אזוי ווי ביי בלעם, יא די פסוקים פון בלעם אויך, מחץ פארסי מואב כרכר כל בני שת, קיין נארמאלע מענטש רעדט נישט אזוי, right? so דא די מ'רעדט דא אז די אידן האבן איינגענומען ארץ סיחון, און מ'רעדט פון אלע שטעט וואס די אידן האבן באקומען פון סיחון, דאס איז אין סוף פרשת חוקת. איז שטייט דארט אין די פסוקים אז סיחון אליין, איז דא א געוויסע פראבלעם, די אידן האבן נישט געמעגט fight ן מיט מואב, א גאנצע פראבלעם, די אידן האבן נישט געמעגט כובש זיין מואב, די וועג וויאזוי די אידן האבן באקומען מואב איז via סיחון, סיחון האט גע fight מיט מואב, ער האט גענומען מואב'ס territory, און נאכדעם כלל ישראל האט גע fight מיט סיחון, און אזוי האט כלל, ווייל די אייבערשטער האט געזאגט פאר כלל ישראל זיי טארן נישט אל תצר את מואב, דו טארסט נישט fight ן מיט מואב, זיי זענען ברידערס, דו טארסט נישט fight ן מיט זיי. איז וואס איז געשען איז אבער, סיחון וואס ער האט געהאט גע fight מיט מואב ווען ער האט גענומען מואבי territory, האט נאכדעם גע fight מיט די אידן, אזוי האבן די אידן געקענט נעמען, אין די לשון הגמרא איז עמון ומואב טהרו בסיחון, כאילו סיחון איז געווען די מקווה וואס האט אויסגערייניגט מואב און אזוי מ'קען, על כל פנים איז די תורה נוצט, תורה רעדט דארט וועגן די סיחון'ס poets בעצם, וואס האבן געזינגען א שירה ווען זיי האבן געוואנען זייער מלחמה קעגן מואב. שטייט אין די פסוקים, על כן, קוק אריין אין די זייט, על כן יאמרו המושלים, מושלים זענען די, מושלים זענען די, די וואס זאגן משלים, יא א משל מיינט א poem, אזוי ווי וישאו את משלו ויאמר ביי בלעם. איז די מושלים זאגן בואו חשבון תגנו ותגנו סיחון, כי אש יצאה מחשבון להבה מקרית סיחון אכלה ער מואב, בעלי במת ארנון. ער לאזט אויס די פסוק און נאכדעם זאגט ער ונירם עבד חשבון עד דיבון ונשם עד נוב וחשבון עד מירון. איז דאס איז די דאס איז די די וואס די מושלים זאגן בואו חשבון, חשבון איז סיחון שטאט, און תבנו ותגנו עיר סיחון, פארוואס? ווייל כי אש יצאה מחשבון פון סיחון להבה מקרית סיחון, again, יא ס'איז א שירה, מ'זאגט די זעלבע זאך השם איש מלחמה השם שמו, מ'זאגט זאכן צוויי מאל אין א שירה, אכלה ער מואב בעלי במת ארנון, זיי האבן אויפגעגעסן די אלע שטעט אין מואב, און ונירם אבד חשבון, חשבון האט אויפגעגעסן נירם עד דיבון, ונשם און זיי האבן destroyed עד נוב וחשון עד מירון. okay, דאס איז די פשוט פשט אין די משל. זאגט די גמרא אזוי. איז דאס גייט אריינקומען פאר א מורא'דיגע זייטיגע reason, ווייל מ'האט גערעדט פון א שיח, שיחה נאה, מיר זעהן ווי ס'וועט אריינקומען דא. זאגט די גמרא אמר ר' שמואל בר נחמן אמר ר' יוחנן. כ'ווייס נישט פארוואס איך טראכט אז ערגעץ איז דא א גירסא וואס זאגט אמר ר' שמואל בר נחמני אמר ר' יונתן. Okay. אה, כ'וועל זאגן פארוואס, קוק אין די זייט אזוי שטייט. Beautiful. ווייל כ'וועל זאגן וויאזוי איך האב געוואוסט. ווייל ער איז פון די גרויסע בעלי הגדה אין שס, איז רבי שמואל בר נחמני בשם רבי יונתן, און דו האסט איינעם מיט אזא ענדליכע נאמען רבי שמואל בר נחמן אמר רבי יוחנן, איז דאס זאגט די סברה. פיין. אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק על כן יאמרו המושלים, וואס מיינט מושלים? מושלים אלו המושלים ביצרם, די וואס זענען מושל אין זייער יצר הרע, דאס מיינט מושלים, אז זיי האבן קאנטראל איבער זייער יצר הרע, די צדיקים וואס ארבעטן אויף זיך, איז זיי זאגן, וואס זאגן זיי, בואו חשבון, וואס מיינט בואו חשבון, בואו ונחשב חשבונו של עולם, לאמיר מאכן א חשבון הנפש, לאמיר מאכן חשבונו של עולם, לעב נישט לעב נישט אין די וועלט סתם אזוי, גיי דורך די וועלט instinctively ווי א בהמה, מאך א חשבונו של עולם, מאך א חשבון הנפש, הפסד מצוה כנגד שכרו ושכר עבירה כנגד הפסדו. מאך, שטייסט אויף צופרי גייסט שלאפן ביינאכט, מאך חשבון הנפש, וואס זאל זיין די חשבון הנפש, וואס איז שכר מצוה כנגד הפסד, הפסד עבירה כנגד whatever, מאך וואס פארלירסטו עכט ווען דו טוסט אן עבירה, וואס איז דיין return, וואס איז דיין דאס, לעב מיט א חשבון הנפש, תבנה ותכונן, און אויב וועסטו אזוי טון, אם אתה עושה כן תבנה בעולם הזה ותכונן לעולם הבא, דאס מיינט תבנה ותכונן. אבער איר סיחון, אבער אויב אם משים אדם עצמו כעיר זה שמהלך אחר שיחה נאה, אויב דו גייסט דיך לאזן ווי א קליינע אייזל וואס גייט נאך יעדע מאל איינער רעדט שיין, עולם הזה רעדט אביסל שיין צו דיך, ער קיצלט דיך אביסל, ער רעדט צו דיך שיין, און ממילא גייסטו אים נאכגיין ווי א קליינע donkey, איז זאגט אים הקצב אחריו, כי אש יצא מחשבון, תצא אש ממחשבון ותאכל את שאינו מחשבון, איז א פייער וועט ארויסגיין פון די צדיקים. די צדיקים זענען יא מחשב חשבונו של עולם, און דו גייסט פארברענט ווערן פון זייערע פייער, וועלכע פייער גייסטו פארברענט ווערן? נישט די פייער פון גיהנום, די פייער פון גן עדן איז אסאך א שטערקערע פייער ווי די פייער פון גיהנום, די פייער פון גן עדן איז אז דו העסט זען וואס די צדיק לעבט, דו העסט זען די דערהויבנקייט פון די צדיק, דו העסט זען אז די צדיק האט אזא לעכטיגע גן עדן, דאס וועט ברענען אין דיך, און דו העסט וויסן איך האב אויך געקענט זיין מאכן חשבונות של עולם, וואס איז דער צדיק, וואס האט ער געטון סך הכל, ער האט געטון איין זאך, ער האט לאו דווקא געלערנט יומם ולילה, קען זיין ער איז א באלעבאס, אבער ער האט מחשב געווען חשבונו של עולם, ער ער האט ער האט ער האט ער האט ער האט געלעבט מיט א חשבון הנפש, ער האט מחשב געווען שכר עבירה כנגד הפסדה און הפסד עבירה כנגד שכרה, איז וועגן דעם האט ער זוכה געווען צו גן עדן, און איך, איך האב געטון יא. ולהבא מקרית סיחון, מקרית צדיקים שנקרא סיחון, איז גייט ארויסגיין א פייער, אכלו אור מואב, זה המהלך אחר יצרו כעיור זה, שמהלך אחר סיחון הוא. ווייטער ער מואב גייט אכלו אז די צדיקים גייען אויפעסן אויך די ער א אייער איז נאך א וועג פון רופן א חמור וואס גייט נאך א חסיחה נאה און בעלי במות ארנון אויך אנדערע מענטשן וואס גייען צוגרונד גיין זענען די במות יא במות זענען הויעכע פלעצער אזוי ווי א במה אזוי ווי א במה איז בעלי במות ארנון אלו גסי הרוח דאמר מר כל אדם שיש בו גסי רוח נופל גיהנום ונירם נאך מענטשן וואס גייען דאס איז אמר רשע אין רם, נישטא קיין העכערקייט, נישטא קיין באשעפער, אבד חשבון, אבד חשבונו של עולם, נישטא קיין סיבה צו מאכן חשבון נפש, עדיף ונאמר הקדוש ברוך הוא, המתן עד שיבוא דין, דו זאגסט נישט דא גארנישט, נישטא קיין רם, דו ביסט א גרויסע בעל גאוה, ביסט א גרויסע רשע, ווארט ביז דיוואן, ווארט ביז דין, יבוא דין, ונשם עד נופך, שתבוא אש שאינה צריכה נפיח, אז ס'וועט קומען די פייער, א פייער וואס מ'דארף נישט אנבלאזן, א פייער וואס איז. די eternal פייער, eternal damnation, ווי די שכנים זאגן, עד מידו עד שתדיב נשמתן, ביז ס'וועט וויי טון, און ואמרי לה עד דעביד מה דבעי, ביז די אייבערשטער וועט טון וואס מ'דארף טון מיט די חברה. Okay, so דאס איז די, דאס איז די ערשטע זאך. בואי ונחשב חשבונו של עולם. מ'דארף לעבן מיט א חשבון הנפש. מ'דארף לעבן מיט, כ'מיין ס'דא פלעצער ווי אין אלול לערנט מען שער, כ'מיין ר' משה וויזשניצער האט איינגעפירט, כ'מיין א גאנץ יאר אבער ס'קען זיין especially אלול, זיך אויב עס שער חשבון הנפש, ס'דא דרייסיג מיני חשבון הנפש. הא? א גאנץ יאר. יא, ס'איז דא דרייסיג מיני חשבון הנפש, אבער אין אלול מיין איך איז געווען וואס האבן געלערנט יעדן טאג איינע פון די חשבון הנפש פון חובת הלבבות. על כל פנים דאס איז זייער נוגע פאר יעצט, דאס איז בואי ונחשב חשבונו של עולם, אז מ'דארף לעבן מיט א חשבון הנפש, און דאס זענען די צדיקים, די מושלים ביצרם, מצד שני און נאכדעם איז דא די סיחון מענטשן, די מענטשן וואס גייען אחרי שיחה נאה אזוי ווי א קליינע בהמה, און וואס וועט זיין מיט זיי האט מען געזען, לא עליכם ולא עלינו, בעצם ס'איז נישט קיין קללה, ס'איז א decision וואס מ'דארף מאכן. אמר רבי יהודה אמר רב כל הפורש מדברי תורה אש אוכלתו, איינער וואס איז פורש פון דברי תורה פייער וועט אים אויפעסן שנאמר ונתתי את פני מהם מאש יצאו ואש תאכלם, ווייל זיי זענען ארויסגעגאנגען פון פייער, תורה איז א פייער, כי הלא כדברי כאש נאם השם, און ממילא מאש יצאו ביסטו אוועק געגאנגען פון דער פייער, נו, עסטו אריינגיין אין א צווייטע פייער, אש תאכלם וועסטו פארברענט ווערן פון די פייער פון גיהנום. כי אתא רב דימי אמר רבי יונתן כל הפורש עצמו מדברי תורה נופל בגיהנום שנאמר אדם טועה מדרך השכל, מדרך השכל, אדם טועה מדרך השכל, בקל רפאים ינוח, ואין רפאים אלא גיהנום שנאמר ולא ידע כי רפאים שם מעמקי השאול קריאה. פיין, איז ממילא איינער וואס איז פורש מדברי תורה, ווי ווערט ער פארברענט אין די אש של גיהנום, ער פאלט אריין אין גיהנום, די תורה איז נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי, די תורה איז א איז א לעכט, דורך די דורך די תורה ווייסט מען ווי צו גיין, און אויב מען האט נישט די לעכט, פאלט מען אריין אין אלע מיני ditches, מען פאלט אריין אין גיהנום, יא גיהנום פאלט מען אריין אין, מען stumble ט אריין דארט ווייל מען האט נישט קיין אור, כי נר מצוה ותורה אור, ממילא איז יא, קען. דאס איז זייער וויכטיגע זאכן יעצט און אייביג צו מתבונן זיין. זאגט די גמרא אזוי, ס'איז געשטאנען אין אונזער משנה מכר אשפה מכר זבלה, און און אלע זאכן וואס מען פארקויפט ווערט מיט פארקויפט די contents. יא, דו פארקויפסט א בור, איז די וואסער אין די בור, פארקויפסט א beehive, ווערט פארקויפט די האניג, דו פארקויפסט די שובך, גייט מיט די יונים. אזוי איז געשטאנען אין די משנה. so בעצם פון דא ביז די נעקסטע משנה, hopefully אונז גיימיר דארט אנקומען היינט, אמן יהא שמיה רבא, statistics איז נישט עפעס מורא'דיג אויף דעם, אבער ביז מען קומט דארט אן גייט מען נישט צוריק גיין צו אונזער משנה, אבער מען גייט רעדן וועגן די נושא. איז לאמיר זען. תנן התם, יעצט מעילה, מעילה מיינט אויב איך בין נהנה בשוגג פון הקדש, איך קען מועל זיין איך קען מועל זיין במזיד, אבער די קרן חומש ואשם וואס מען געבט אשם מעילות, און איך דארף צוריק צאלן און צוגעבן חומש, דאס איז נאר דא בשוגג, א חידוש אין די תורה אז מען איז נאר מועל בשוגג. די קאווע איז unbelievable, shout out פאר בענצי, וואס האט מנדב געווען די קאווע. בעני האט געמאכט די קאווע, בענצי האט donated די קאווע. איז אזוי, ס'איז דא דריי מיני הקדשות. ס'איז דא אמאל כ'קען מקדיש זיין עפעס וואס איז ראוי פאר די מזבח. יעצט עפעס וואס איז ראוי פאר די מזבח קען איך נישט מקדיש זיין, איסור מקדיש צו זיין פאר בדק הבית. so ס'איז דא כל מיני צרכים כאילו צו האלטן די בית המקדש גיין, און בכלל וואס איז דא אין די בית המקדש. ס'איז דא די מזבח, זאכן וואס איך קען מקריב זיין אויף די מזבח, למשל, וואס? א בהמה. meaning א בהמה וואס איז אונטער 2 יאר אלט, whatever, די אלע בהמות, א בהמה דארף מען די עידזש, א בהמה גזע, פיין. א בהמה וואס איז ראוי פאר די מזבח. אדער א תור, בני יונה, לבונה, שמן, יין, די אלע זאכן, סולת, די אלע זאכן איז מען מקריב אויף די מזבח. פיין, so ווען איינער נעמט א בהמה אדער סולת און ער זאגט הרי זה קדוש, ווערט עס קדוש קדושת הגוף, און דאס איז קדוש קדושת מזבח. נאכדעם איז דא עפעס איך קען נישט מקריב זיין אויף די מזבח, למשל גאלד און זילבער, אבער איך קען עס נוצן בדק הבית צו fix ן די בית המקדש און fix ן די ווענט, און ממילא איז דאס למשל האלץ, א beam, א גרויסע four by four, four by four קען מען אריינבויען אין די וואנט אין די בית המקדש אז מען דארף, דאס ווערט קדוש קדושת בדק הבית, די זעלבע זאך איז גאלד און זילבער און whatever מען קען נוצן פאר בויען און פאר די מיני זאכן. נאכדעם איז דא קדושת דמים, קדושת דמים מיינט either or, מען קען נישט נישט דאס און נישט יענץ, אזוי ווי למשל דו קענסט נוצן די דוגמאות דא, א בוים, פירות, זבל, anything וואס האט monetary value, אבער איך קען עס נישט נוצן אויף די מזבח און איך קען עס נישט נוצן פאר די בדק הבית אליין, איך קען עס פארקויפן און די געלט קען איך נוצן פאר בדק הבית אדער פאר whatever. איז דאס זענען די דריי categories. קענסט גארנישט טון מיט געלט, געלט איז קדוש קדושת דמים. exactly, ס'ווערט קדוש קדושת דמים. יעצט, ס'איז דא, דאס איז די דריי זאכן. ס'איז, יעצט אין יענע צייטן געלט איז נארמאל זילבער, so technically קען איך נוצן די זילבער אליין. איז אזוי, בדק הבית, ניין. מזבח, יעצט עפעס אין מזבח טאר איך נישט, איך מעג נישט זאגן אז די בהמה זאל זיין קדוש בדק הבית, ס'איז א עבירה, מ'טאר עס נישט טון. איז בדק הבית איז א בהמה איז מזבח, וכיוצא בו, כסף זהב האלץ איז בדק הבית, און tomatoes איז קדושת דמים. תנן התם שטייט אין מעילה, כל הראוי למזבח ולא לבדק הבית, יעדע זאך וואס איז ראוי צום מזבח און נישט בדק הבית, אדער לבדק הבית ולא למזבח, אדער למשל גאלד און זילבער וואס איז ראוי לבדק הבית ולא למזבח, אדער עפעס איז לא למזבח ולא לבדק הבית, ווי tomatoes, מועלין בהן ובמה שבתוכן. איז any פון די דריי categories איז מען מועל בהן און מה שבתוכן. אויב ס'איז דא א בהן און אויב ס'איז דא א מה שבתוכן, גיי איך מועל זיין אין ביידע. כיצד? הקדש בור מלא מים, אשפות מלאה זבל, שובך מלא יונים, שדה מלאה עשבים, אילן נשוי פירות, מעלים הם ומה שבתוכם. ווען איך בין מקדיש א שדה, איז דא אין דעם גראז, אדער א בוים איז דא אין דעם פירות, אדער א בור איז דא אין דעם וואסער, וואס by the way, די זאכן וואס איך האב יעצט אויסגערעכנט אדער א אשפה מיט זבל, די אלע זאכן זענען קדוש וועלכע קדושה? קדוש דמים. אבער א שובך מלא יונים למשל איז קדוש, איז די שובך איז קדוש קדושת דמים. אבער די יונים זענען קדוש קדושת מזבח. איז דאס גייט טאקע געשען. די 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 שובך גייט ווערן קדוש קדושת דמים, און די וואס? איך בין מקדיש די שובך, נישט די יונים. איך בין מקדיש די שובך, דאס איז וואס אונז ווילן מיר דא צוקומען. איך דארף נישט זאגן משהו בסוכך. איך בין מקדיש די די שובך, ווערט automatically די שובך קדוש קדושת דמים. כ'ווייס די גמרא דא אדער אין מעילה, אדער כ'ווייס נישט איך האב עס געזען אין רשבם אדער אדער אין גמרא, כ'דענק שוין נישט, פרעגט פארוואס די שובך ווערט נישט קדושת בדק הבית. עס איז דאך האלץ, איך קען עס אריינבויען אין די וואנט. זאגט ער ווייל די שובך איז ווערט מער, אזוי ווי אייביג, יא, די contraption איז ווערט מער ווי די האלץ, right? ווען איך בוי א שובך, ער ער האט א סוג של שובך, נישט קיין שובך, ער האט א chicken coop, די האלץ אינדערויסן, איז די האלץ קאסט מער געלט ווי two by fours. ווען דו גייסט קויפן two by fours אין Home Depot איז ווי די two by fours, ווייל כ'האב עס געבויט. זאגט די גמרא, וועגן די זעלבע סיבה איז די שובך יעצט זיין קדוש קדושת דמים, איי איך קען עס צונעמען און לייגן די ווענט, הקדש קען באשטיין צו נעמען די געלט אנשטאטס דעם. so על כל פנים וואס גייט געשען אויב איך בין מקדיש א שובך? וואס גייט געשען איז די שובך גייט ווערן קדוש קדושת דמים און די יונים גייט ווערן קדוש קדושת מזבח. ווען איך בין מקדיש א בור מלא מים, גייט די בור ווערן קדוש קדושת דמים, און די וואסער גייט אויך ווערן קדוש קדושת דמים. יא. וועגן וואס קען איך טון מיט וואסער? אה, נסך המים. איז די הלכה איז אבער נסך המים דארף זיין מים חיים. און א בור איז א water איז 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 א איז א בור איז נישט קיין מים חיים, right? א בור איז נישט קיין מעיין, א בור איז דיין פריוואטע וואסער, דאס איז פסול פאר נסך המים. אבער ס'איז גראדע דא א וועג ווי ס'קען זיין קדוש קדושת און בדק הבית לכאורה ווייל כ'קען עס אויסמישן מיט צעמענט. אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט, so כ'ווייס נישט. אבער פיין, לאמיר גיין. איז לאמיר גיין. ווי זעמיר אונז דא? איז די אלע זאכן, אויב איך בין עס מקדיש אין די state, גייט, again, איך בין נאר מקדיש די parent ענין דא. אבער וואס גייט געשען איז, הן און מה שבתוכן גייען ווערן קדוש און מעלים הם. דאס מיינט, אויב איך נוץ די שובך פאר מיין אייגענע צרכים, אדער איך נוץ די פייגלעך פאר מיין אייגענע צרכים, אדער די בור און די מים, יא איך נעם די וואסער, די וואסער טאר איך נישט נוצן, די וואסער דארף די גזבר קומען, שעפן די וואסער, פארקויפן, נעמען די בור, אדער עס פארקויפן, אדער האלטן storage פאר הקדש, דאס איז הקדש, אויב איך נוץ עס פאר מיך, בין איך מועל, איך בין מועל בהן, איך בין מועל באשר בתוכם. beautiful gorgeous הערליך שיין. יעצט וואס איז אויב עס וועט זיין א מעשה אזוי? אבל הקדיש בור ואחר כך נתמלא מים, ער האט מקדיש געווען א בור וואס איז געווען ליידיג און נאכדעם האט מען דארט אריינגעלייגט וואסער, אדער א אשפה וואס איז געווען ליידיג ואחר כך נתמלא זבל, נאכדעם איז געווען דארט זבל, אדער שובך וואס איז געווען ליידיג ואחר כך נתמלא יונים, אדער א אילן ואחר כך נתמלא פירות ואחר כך נתמלא עשבים, איז מעלים הם ומעלים מה שבתוכם. דברי רבי יהודה. זאגט רבי יהודה, יעצט again, עס דארף מען זיין זייער קלאר רבי יהודה, רבי יוסי, מען גייט דא דרייען אביסל. זאגט רבי יהודה, any פון די aforementioned זאכן, אויב דו האסט עס מקדיש געווען ווען עס איז געווען ליידיג, און נאכדעם איז צוגעקומען צו דעם זאכן, למשל, א ליידיגע שובך און נאכדעם איז אריינגעקומען פייגעלעך, א ליידיגע בור נאכדעם האט מען אריינגעלייגט וואסער, אדער א ליידיגע בוים, און די בוים איז געווארן הקדש, איז די אלע cases אזוי, די בוים גייט זיין הקדש, די בור גייט זיין הקדש, אבער די וואסער און די פירות וואס גייען וואקסן גייען נישט זיין הקדש, פארוואס? ווייל זיי זענען נישט געווען בשעת מעשה. ווען איך האב עס, ווען זאג איך אז בהן ובמה שבתוכן, וואס? אה, זאג, וואס? אלע. און אלע די זאכן לויט רבי יהודה, גייט די הלכה זיין איז, איז אויב, אויב איך האב עס מקדיש געווען ליידיג, און נאכדעם איז צוגעקומען, איז דעמאלטס, איז די פירות נאכדעם, אדער די פייגעלעך נאכדעם, אדער די וואסער נאכדעם, איז נישט קדוש. זאגט רבי יוסי, רבי יוסי אומר ניין, המקדיש את השדה ואת האילן מעלים הן ומגדיליהם למשך די להקדש. דאס איז שלמה יחזקאל געוואלט זאגן, אז, אז ס'איז דא א fundamental חילוק צווישן א בור וואס איז ליידיג און נאכדעם לייג איך אריין וואסער, און א בוים וואס געבט פירות. וואס איז די חילוק? די חילוק איז אז די וואסער וואס איך האב אריינגעלייגט נאכדעם מאכט אז ס'זאל זיין הקדש, איך האב עס קיינמאל נישט מקדיש געווען. אבער די בוים איז די בוים פון הקדש האט ארויסגעגעבן א עפל, איז די ווי אזוי קען די עפל נישט זיין הקדש? again, אבער ס'איז דא למעשה רבי יהודה דינגט זיך. so אונז דארף מען דא פארשטיין איז אזוי, רבי יהודה האלט אז איך בין עפעס מקדיש און נאכדעם קומט עפעס צו גייט זיך גארנישט טוישן, גייט בהן און די עצם זאך איז דא מעילה אבער נישט במה שבתוכו, און רבי יוסי דינגט זיך ביי צוויי cases, רבי יוסי דינגט זיך ביי שדה מלאה עשבים און אילן מלא פירות, נישט מלא, עס גייט ווערן, איז דעמאלטס מען מועל פון גדילי הקדש. תניא אמר רבי. און פאר די נעקסטע פאר שורות גייען מיר זיך מוטשענען מיט דער statement, נראין דברי רבי יהודה בבור ושובך דברי רבי יוסי בשדה ואילן. און רבי איז מכריע אזוי ווי יעדער דא האט געוואלט מכריע זיין, אז מסתבר רבי יהודה'ס דין ביי בור ושובך, און מסתבר רבי יוסי'ס דין ביי אילן און און שדה. זאגט די גמרא, האי מאי, בשלמא נראין דברי רבי יהודה בבור ושובך מכלל דפליג אשדה ואילן. ערשטע part פון די statement איז okay. וואס זאגט וואס זאגט ער? נראין דברי רבי יהודה בבור ושובך. ווייל דווקא ווייל וואס וואס ווען איך נעם א statement און איך צוטייל עס אין האלב און איך זאג איך בין מסכים מיט יענע פרט וואס דו האסט געזאגט, וואס מיינט דאס? אז איך בין נישט מסכים מיט די אנדערע פרט וואס דו האסט געזאגט. so אויב איך זאג נראין דברי רבי יהודה בבור ושובך דאס מיינט אין נראין דברי רבי יהודה בשדה ואילן און דאס איז אמת. ס'איז טאקע נישט נראה צו רבי דברי רבי יהודה ביי שדה ואילן, ווייל שדה ואילן האבן אונז געזען אז רבי יהודה דינגט זיך מיט רבי יוסי, און רבי יהודה האלט אז אפילו שדה ואילן איז די פירות און די גראז גייען נישט ווערן הקדש, און רבי נישט נראה לו, איז רבי יהודה האלט איין שיטה across the board, רבי נראה לו איין חלק און נישט נראה לו די אנדערע חלק. אבער אלא נראין דברי רבי יוסי בשדה ואילן מכלל דפליג בבור ושובך, והא רבי יוסי שדה ואילן קאמר. זאגט די גמרא, די רבי האט זייער נישט קלאר גערעדט דא, ווייל רבי זאגט אזוי, נראין דברי רבי יהודה בבור ושובך, אין אנדערע ווערטער, רבי יהודה האלט עפעס אנדערש בשדה ואילן, און איך בין נישט מסכים צו אים דארט, און דאס איז אמת. יא. יעצט, רבי זאגט, נראין דברי רבי יוסי בשדה ואילן. יעצט, וואס הייסט נראין דברי רבי יוסי בשדה ואילן? וואס האלט רבי יוסי בבור ושובך? ס'שטייט נישט. meaning, ווי ווייט אונז האבן געזען רבי יוסי, איז רבי יוסי איז מסכים צו רבי יהודה ביי בור ושובך, אז אויב ס'גייט צוקומען צו דעם נאך דעם פייגלעך אדער וואסער, גייט עס נישט זיין הקדש. איז אויב אזוי זאג הלכה כדברי רבי יוסי. איך פארשטיי נישט. וואס זאגסטו נראין דברי רבי יהודה? זאג, ווען דו זאגסט אזוי, דו imply סט אז רבי יוסי דינגט זיך אויך ביי בור ושובך, און דו ביסט מכריע, דו נעמסט אן רבי יהודה ביי בור ושובך, נעמסט אן רבי יוסי ביי שדה ואילן, להדם. רבי יוסי האט זיך קיינמאל נישט געדינגען ביי בור ושובך. איז אויב אזוי, זאג plain הלכה כרבי יוסי. אבער אז ער קריגט זיך ביי שדה ואילן דעמאלטס אטאמאטיש איז ער קריגט זיך ביי. פארוואס? דו דו האסט דאך נישט געהערט, דו האסט געזאגט מסברה אז שדה אילן איז אנדערש ווי בור ושובך. און פארוואס זאלסטו זאגן רבי יוסי האלט עפעס אנדערש? פארוואס זאגט ער נער? ניין רבי, רבי קומט דא מכריע זיין. דאס איז די גמרא'ס קשיא. די גמרא'ס קשיא איז, רבי, פארוואס רעדסטו נישט גראד? זאג הלכה כדברי רבי יוסי, און דאס וואלט, און איך, איך וואלט דאס געלערנט וואלט איך געזאגט אזוי, ווען, ווען רעדט רבי יוסי? נאר בשדה ואילן. וואס האלט רבי יוסי ביי בור ושובך? פונקט אזוי ווי רבי יהודה. איז beautiful. וואס דארפסטו זאגן נראה דברי רבי יהודה ביי בור ושובך, נראה רבי יוסי בשדה ואילן. ווייל דו imply סט אז רבי יוסי האלט ביי שדה ואילן א ביי בור ושובך אויכעט. אז ס'גייט צוקומען וואסער גייט עס זיין הקדש נאכדעם דאס איז נישט אמת to the best of our knowledge. זאגט די גמרא איי זאגט די גמרא וכי תימא לדבריו דרבי יהודה קאמר, דאס איז א שיטה וואס די גמרא טוט אסאך מאל, יא meaning די גמרא זאגט אז ניין, עכט ער האלט רבי יוסי האט געהאלטן across the board אלעס, נאר וואס נאר רבי יוסי זאגט פאר רבי יהודה איך האלט אייביג וואס קומט צו נאכדעם מיט זיין הקדש, אבער דו זאלסט מודה זיין צו מיך בשדה ואילן. זאג מיר עס איז נישט אמת. והתניא אמר רבי יוסי, אין אני רואה דברי רבי דברי דבריו של רבי יהודה בשדה ואילן מפני שהם גידולי הקדש. בשדה ואילן הוא דאינו רואה, הא בור ושובך רואה. איז זאגט די גמרא איך האב א אפענע ברייתא ווי רבי יוסי זאגט איך אליין דינג זיך נאר מיט רבי יהודה בשדה ואילן. איז אויב אזוי קענסטו נישט זאגן לדבריו דרבי יהודה קאמר, ווייל רבי יוסי זאגט קלאר וואס ער האלט. איז אויב אזוי וואס איז פשט אין די statement פון רבי? זאגט די גמרא מ'דארף עס edit ן, נישט edit ן, מ'דארף עס פארשטיין אביסל אנדערש, הכי קאמר, נראין דברי רבי יהודה לרבי יוסי בבור ושובך, שאף רבי יוסי לנכר כולו בשדה ואילן בבור ושובך מודה לה. רבי זאגט אזוי, נישט איך נראין לי דברי רבי יהודה בבור ושובך רבי יוסי דאס, רבי זאגט אזוי, נראין דברי רבי יהודה בבור ושובך, ווער איז נראין? רבי יוסי, basically מ'דארף עס ליינען אזוי, אמר רבי, נראין דברי רבי יהודה בבור ושובך, דרבי יוסי בשדה ואילן, כאילו דרבי יוסי לאמיר זאגן, איך וויל פשוט, פארוואס? ווייל רבי יוסי דינגט זיך לכתחילה נאר בשדה ואילן, פארקערט רבי זאגט דאס גופא וואס אונז זאגן יעצט, רבי זאגט פארוואס פסק'ן איך ווי רבי יהודה ביי בור ושובך, ווייל רבי יוסי האט זיך לכתחילה נאר געדינגען בשדה ואילן. okay, beautiful, גוט, זעמיר גוט? דערווייל זעמיר אונז אלע אויף איין page. און דאס איז, איינער מקדיש א בור, אויב ס'איז דא אין דעם וואסער, ווערט יעצט בערן וואשן מיט תוכן ומעלם הם. אויב ס'איז ליידיג און נאכדעם קומט צו וואסער, גיי איך נאר לכולי עלמא, גיי איך נאר מועל זיין אין די בור נישט אין די וואסער. אבער וואס אויב איך מקדיש א בוים וואס איז ליידיג, דארט גייט זיין א מחלוקת רבי יהודה און רבי יוסי. רבי יהודה גייט האלטן אז די עפל בין איך נישט מועל, און רבי יוסי גייט האלטן אז ס'איז גידולי הקדש איך בין יא מועל. און דאס איז across the board, meaning דאס איז רבי, דאס איז רבי יוסי האלט, אין אנדערע ווערטער. נאר בור און וואסער איז נאר. ניין, אלע זאכן חוץ פון בור, אשפה, כוורת דבורים. וואס? ניין, יא, יא יא יא. meaning רבי יוסי, אין אנדערע ווערטער רבי האט געזאגט הלכה כדברי רבי יוסי. פארוואס? ווייל רבי יוסי האלט ווי רבי יהודה ביי בור ושובך און כוורת און אנדערע זאכן, דארט האט ער געהאלטן אז וואס קומט צו נאכדעם, נישטא קיין סיבה צו זאגן אז עס זאל זיין הקדש. און ביי ביי שדה ואילן וואס זענען גידולי הקדש דארט איז דא א מחלוקת רבי יהודה רבי יוסי און הלכה ווי רבי יוסי. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, הקדישן הקדישה ריקנים ואחר כך נתמלאו. דאס איז די case וואס אונז האבן יעצט גערעדט, איינער איז מקדיש א ליידיגע בור, א ליידיגע שובך, א ליידיגע בוים, מועלין בהן ואין מועלין במה שבתוכן. so far so good, כולי עלמא מודה אין די statement, אויב ס'איז נישט א שדה ואילן. רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר רבי שמעון אומר, אף מועלין במה שבתוכן, מ'איז מועל במה שבתוכן. okay, so דא, דערווייל, האט מען א potential גרויסע, א גרויסע פראבלעם. פארוואס זאגט רבי אלעזר ברבי שמעון? רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט איך בין מקדיש א ליידיגע בור, פשטות איז מועלין אויף מה שבתוכן. אונז האבן נאכנישט געהאט אזא שיטה חוץ אויב דו וואלסט געזאגט רבי יהודה דינגט זיך איבעראל וואס מ'האט גע prove ט אז נישט. so ס'איז נישט דא אזא שיטה דערווייל. so דא איז דא א שיטה וואס זאגט אז מ'איז מועלין במה שבתוכן אויב איך בין מקדיש א ליידיגע בור איז א מה שבתוכן. so אונז וויל מיר דאס נישט זאגן איז וועגן דעם אמר רבה מחלוקת בשדה ואילן. beautiful. וואס איז די מחלוקת בשדה ואילן? תנא קמא סבר לה כרבי יהודה ורבי אלעזר רבי שמעון סבר כרבי יוסי. אבער בשדה דברי הכל מועלין במה שבתוכן. איז רבה זאגט זייער א simple זאך, אונז האבן דא א מחלוקת אויב איינער מקדיש א ליידיגע זאך, ווער די ווער די וואסער whatever ס'גייט צוקומען שפעטער גיי איך מועל זיין אדער נישט, איז א מחלוקת רבי אלעזר רבי שמעון און תנא קמא, אונז האבן יעצט אויב דו גייסט עס לאזן across the board קומט אויס אז ס'איז דא דא נאך א שיטה וואס אונז קען מיר נישט ביז יעצט וואס זאגט אז אפילו בור ושובך איז אויך מועלין במה שבתוכן אפילו ווען הקדיש ריקנים, אונז וויל מיר דאס נישט זאגן, so אונז גיימיר מאכן הלכה במאי עסקינן אויף די גאנצע ברייתא, די גאנצע ברייתא רעדט נאר בשדה ואילן. וואס איז שדה ואילן? איינער מקדיש געווען ריקנים, יעצט קומט צו גראז, ס'קומט צו עפלעך, וואס איז די הלכה? זאגט תנא קמא, מ'איז מועל נאר אין די בוים, דאס איז שיטת רבי יהודה, זאגט רבי אלעזר ברבי שמעון אז מ'איז מועל אויכעט במה שבתוכן, דאס איז שיטת רבי יוסי, gorgeous, beautiful, ממש delicious. זאגט די גמרא אבער ס'איז נישט אמת, פארוואס? אמר ליה אביי, פרעגט אביי והא דתניא, הקדישן מלאין ומועלין במה שבתוכן, רבי אלעזר ברבי שמעון מחליף, יעצט דאס איז א גרויסע פראבלעם, וואס איז? הקדישן מלאים. okay? אין אנדערע ווערטער איינער מקדיש געווען א בוים וואס האט אויף דעם שוין יעצט עפלעך. ער האט מקדיש געווען א שדה וואס האט אין דעם גראז. איצטער בין איך מקדיש, וואס איז די הלכה? איז יעדער איינער וואס דא גלייך געזאגט אז מועלין בהן מה שבתוכן. דא קומט רבי אלעזר רבי שמעון ער איז מחליף. רבי אלעזר מחליף, די רשב"ם רעדט אויס מחליף מיינט די סיבה וואס די גמרא זאגט מחליף איז די גמרא וויל דיך מעורר זיין די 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 absurdity פון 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 דעם מחליף. וויאזוי קענסטו זאגן אזא זאך בכלל? meaning, דו האלטסט אז ווען איך בין מקדיש א ליידיגע בוים איז די עפלעך גייען זיין קדוש, אבער איך בין מקדיש א בוים מיט עפלעך וואס גייט דעמאלטס זיין? זאגסט איך בין נאר מועל די בוים און נישט די עפלעך. ווי קען זיין אזא זאך? זאגט די גמרא, פרעגט אביי, איז אזוי, אי בשדה ואילן, אמאי מחליף? אויב מען רעדט אויב די מחלוקת איז בשדה ואילן פאר וועלכע סיבה אין די וועלט זאל ער האלטן אז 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 אויב דו ביסט מקדיש איז דאך א קל וחומר בן מנשה קל וחומר איז אלא מאי וואס איז בעסער אלא מאי רבה רבה ציט צוריק פון אביי'ס קשיא האט רבה צוריק געצויגן און לאמיר זען וואס ער זאגט ער זאגט אזוי מחלוקת בבור ושובך אבל בשדה ואילן דברי הכל מועלין במה שבתוכן meaning כולי עלמא מודה אין די ברייתא צו רבי יוסי אז שדה ואילן מועלין במה שבתוכן וואס גייט צוקומען נאכדעם וואס איז די מחלוקת די תנא קמא רבי אלעזר רבי שמעון אויב איך האב מקדיש געווען א ליידיגע בוים I'm sorry, א בור ושובך. איך האב מקדיש געווען א בור ושובך. okay, again, איך האב מקדיש געווען א בור ושובך ריקנים. וואס זאגט די תנא קמא? איך מועל בהן מה שבתוכן. פארוואס? אונז האבן דאך געזען, אונז האבן נישט געזען קיינער האלטן אזוי. right? אונז האבן נישט געזען קיין. נאך די לעצטע מסקנא. האבן אונז, נאכדעם וואס אונז האבן אוועקגעשטעלט שיטת רבי, אז הלכה כדברי רבי יוסי, רבי יוסי דינגט זיך לכתחילה נישט ביי בור ושובך, האבן אונז נאכנישט געזען אזא שיטה. און דאס איז די שיטת תנא קמא. שיטת, דאס איז וועם יא? שיטת תנא קמא. אויב דו ביסט מקדיש א ליידיגע בור, גייסטו מועל זיין אין די וואסער. רבי אלעזר רבי שמעון האלט אז נישט. וואס איז פשט אין דעם? איז אונז גיימיר דארפן נעמען איין part פון די ברייתא אויף אמאל. זאגט די גמרא אויב אזוי, במאי פליגי, זאגט די גמרא בבור ושובך מאי פליגי, במלאים מאי פליגי. ריקנים מאי פליגי במלאים מאי פליגי. זאגט די גמרא, בריקנים פליגי פלוגתא דרבי מאיר ורבנן. תנא קמא סבר לה כרבנן דאמרי אין אדם מקנה דבר שלא לעולם ורבי אלעזר ברבי שמעון סבר כרבי מאיר דאמר אדם מקנה דבר שלא לעולם. די שאלה איז איך האב מקדיש געווען וואסער יעצט א בור און די בור גייט אנקומען וואסער מ'וועט שוין באלד זעהן ווי אזוי לאמיר דו ווייסט מ'קען שוין יעצט זעהן אמר איינמאל שמעת ליה דרבי מאיר כגון פירות דקל דוד דאסא הני מימי דאסא אמר רבא משכחת לה במים הבאים דרך צלע לבור ויונים הבאים דרך שובך לשובך. לאמיר מאכן א גרויסע ס'דא מחלוקת אין שס אדם מקנה דבר שלא לעולם אדער אין אדם מקנה דבר שלא לעולם דאס מיינט. איך קען דיך פארקויפן די פירות פון מיין בוים וואס האבן נאכנישט געוואקסן, אדער נישט? ס'גייט זיין א harvest, די בוים איז ליידיג יעצט, ס'גייט זיין באלד א harvest, איך קען דיך פארקויפן די dates וואס גייען וואקסן דא אדער נישט? מחלוקת די רבנן און ר' מאיר, די רבנן זאגן אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, אויב עס exist נישט קענסטו עס נישט פארקויפן, ר' מאיר זאגט איך קען יא. יעצט, דאס איז וואס די גמרא זאגט שפעטער, ווען זאגט ר' מאיר, ר' מאיר זאגט נישט דו קענסט פארקויפן דיין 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 הכנסה וואס דו גייסט באקומען אויף די stock market, נישט דאס זאגט ער, ער זאגט עפעס איז עבידא דאתא, פירות וואס גייען נאטירליך וואקסן, אויב די בוים איז דא קענסטו פארקויפן די פירות, וועגן דעם זאגט די גמרא אז אויב ר' אלעזר אויב ר' אלעזר ברבי שמעון גייט פסק'נען ווי די רבנן, ווי ר' מאיר I'm sorry, אז אז די וואסער וואס גייט קומען צום בור שפעטער גייט יא זיין קדוש, אזוי האט רבי אלעזר רבי שמעון זאגן, אדער די מוז מען רעדן אז ס'איז דא דא וואסער וואס קומט נאטירליך אריין, ווייל דעמאלטס וועט ר' מאיר מסכים זיין אז אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, און זעלבע זאך איז ער האט לעבן דעם א שובך און ממילא נאטירליך גייען דארט און ער האט פייגלעך גייט דארט צו דער שובך אנקומען פייגלעך, ס'דארף זיין א situation ווי ס'איז עבידא דאתא, יעצט איינמאל מ'האט דאס established, אויב ס'איז עבידא דאתא איז דאך דא אין גאנץ שס א מחלוקת ביי עבידא דאתא, ר' מאיר און די רבנן, אויב אדם מקנה דבר שלא בא לעולם איז עבידא דאתא, אדער אין אדם מקנה דבר שלא בא עבידא דאתא. דער מענטש האט מקדיש געווען א בור. לויט ר' מאיר וואס האלט אדם מקנה דבר שלא בא לעולם עבידא דאתא, איז דעמאלטס אין די בור וואס גייט נאטירליך קומען וואסער גייט ער זאגן אז ווען איך האב מקדיש געווען די בור האב איך אויך מקדיש געווען די וואסער, און איך האב מקדיש געווען די שובך האב איך מקדיש געווען די יונים, אבער די רבנן זאגן, נישטא קיין וואסער, נישטא קיין דאס, איז דעמאלטס ביי ריקנים איז די מחלוקת תלוי אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, און דאס איז פשט אין יענע חלק פון די ברייתא. וואס איז די פשט אין די אנדערע חלק פון די ברייתא? so דאס איז gorgeous so far. יא? זאגט די גמרא במלאים מאי פליגי? again, מלאים האבן מיר געזען אז די רבנן, די תנא קמא האלט אז מ'איז נישט מועל, און רבי אלעזר רבי שמעון האלט פארקערט. תנא קמא האלט אז מ'איז יא מועל, מלאים יא דאס איז א בוים וואס האט פירות, אין די case גייט מען רעדן א בור וואס האט וואסער, א בור וואס איז דא וואסער גייט די חכמים האלטן אז מ'איז יא מועל, רבי אלעזר רבי שמעון נישט. איז אמר רבא כגון שהקדיש בור סתם. איינער מיינט נישט געווען א בור, און ער האט נישט געזאגט אז ער מיינט מקדיש זיין די וואסער. איז ביז יעצט האבן אונז פארשטאנען, לאמיר זען, איז רבי אלעזר ברבי שמעון סבר לה כאבוה. רבי אלעזר ברבי שמעון האלט ווי זיין טאטע, וואס אין די פריערדיגע משנה און די עולם געדענקט מען האט גערעדט וועגן הקדש, באקומט נישט רבי שמעון איז די איינציגסטע אין די משנה וואס זאגט אז דין הקדש איז נישט בעסער ווי הדיוט. גיי all the way back, אויב מען רעדט פון דארט פון. בעין יפה, בעין רעה, איז רבי שמעון האלט אז הקדש איז בעין רעה, ער איז די איינציגסטע וואס האלט אז בעין רעה. איז רבי אלעזר רבי שמעון האלט ווי זיין טאטע. וואס מיינט בעין רעה? אז ס'איז נישט אנדערש ווי א נארמאלע civil מענטש. יעצט, דאמר דנין דין גבוה מדין הדיוט. מה דין הדיוט דמצי אמר בירא זבינא לך מיא לא זבינא לך, אף דין גבוה בירא אקדש מיא לא אקדש. אזוי ווי ווען איך פארקויף דיך א בור קומט נישט מיט די וואסער אפילו איז דא וואסער אין דעם. מכר את הבור לא מכר את המים. אזוי ווי דאס איז די דין ביי הדיוט, גייט דאס אויך זיין די דין ביי הקדש. זאג מיר געוואלד געשריגן מיט דין הדיוט, לא והתנן אונזער משנה, מכר בור מכר מימיו. אמר רב מתנן יחידאה דתניא מכר בור לא מכר מימיו, רבי נתן אמר מכר בור מכר מימיו. יעצט זאגט די גמרא אז אונזער גאנצע משנה וואס זאגט מכר בור מכר מימיו, מכר שובך מכר יונים, מכר אלע זאכן אין אונזער משנה גייט מיט די content, דאס איז א שיטת יחידאה, דאס איז נישט להלכה. די רבנן דינגען זיך און די רבנן האלטן אז מכר בור לא מכר מימיו. ווען איך האב דיך פארקויפט א בור קען איך דיך זאגן די בור האב איך דיך פארקויפט, וואסער האב איך נישט פארקויפט, די שובך האב איך דיך פארקויפט, די יונים האב איך דיך נישט פארקויפט, זבל האב איך דיך פארקויפט, אשפה האב איך דיך פארקויפט, זבל האב איך נישט פארקויפט. דאס איז שיטת חכמים. וואס זאגט ר' נתן? ר' נתן איז די תנא פון אונזער משנה. ר' נתן זאגט אז ס'גייט יא מיט, אין אונזער משנה איז א דעה יחידאה. יעצט, איין מינוט, יעצט האבן מיר דאס established, וואס גייט אויסקומען? אז איינער האט מקדיש געווען א בור וואס האט אין זיך וואסער, איז רבי אלעזר איז די תנא קמא אין די ברייתא זאגט מלא מים איז מען מועל בהן מה שבתוכן, פארוואס? א הדיוט איז נישט אזוי, אבער דין הקדש איז בעין יפה אין אוזן, און ממילא ביי הקדש גייט עס יא מיטגיין. און וועגן דעם זאגט ער אז מ'איז מועל בהן מה שבתוכן. זאגט רבי אלעזר רבי שמעון ניין איך האלט ווי די טאטע, טאטע ברוך האט געזאגט אז הקדש בעין רעה, וואס מיינט בעין רעה? ס'איז פונקט ווי א הדיוט, וואס איז דער דין ביי א הדיוט? נישט ווי אונזער משנה אז מכר בור לא מכר מימיו אויב איז הקדש נישט בעסער, איז אויב אזוי ביסטו נישט מועל. גייט אויסקומען מורא'דיג counter intuitive לויט רבי אלעזר רבי שמעון. ווען דו האסט מקדיש געווען א בור וואס איז ליידיג, איז די וואסער וואס גייט נאכדעם אריינקומען עבידא דאתא, אויב ס'איז אויפגעסעט אין א וועג עבידא דאתא, קומט אריין אין הקדש בור, גייט ווערן הקדש, ווייל ס'איז פירות פון הקדש עבידא דאתא, גייט עס ווערן הקדש דעמאלטס, אבער אויב ס'איז יעצט דא וואסער, יעצט דא וואסער זאג איך, אזוי ווי הדיוט, מכר בור לא מכר מימיו, הקדיש בור לא הקדיש מימיו, און ממילא איז גייט נישט מיטגיין די וואסער, אפילו דווקא די יעצטיגע. וואס איז די מעשה דא? ס'גייט נאך?